Aparatımız getirdi TMT21. Ses çıkmıyor. Bakın normal yerine taktım. Hoparlörde bir sıkıntı yok, açık. Şu anda mesela çalması lazım. Video oynatılıyor. Herhangi bir ses yok. Şuradan aygıt yöneticisine bakıyoruz. Dijital çıkış aktif sadece. Yani hoparlör aktif gözükmüyor. Buradan bir ses gelmiyor zaten dijital çıkıştan. Şimdi ben bu jack'ı çıkartıyorum. Normal olması gereken yerden çıkartıp üst tarafa takıyorum. Bakalım algılayacak mı? Evet, bir jack takıldı uyarısı geldi gördüğünüz gibi. Şurada da hoparlör olarak ayarlamak istiyorum ben bunu. Şimdi tamam diyorum. شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. Evet, gördüğünüz gibi ses geldi. Demek ki bizim çıkışımızda, şu orta çıkışta bir sıkıntımız var. Yani burada bir sıkıntı var. Bunlar sağlam. Normalde bu ses girişi yeridir ama ayarlardan ben bunu değiştirip ses çıkışı olarak böyle gözükebiliyor. Şimdi ben bunu şu çıkışı temizlemeye çalışacağım. Temizleyip farkı görmeye çalışacağız. İnşallah temizleyerek alabiliriz. Yoksa soketinden değiştirmek de gerekebilir. Aslında yapmasak da olur. Bakın şu selülozik tiner bunun yardımıyla temizlemeye çalışacağım. Şimdi şuradan alıyorum. Evet. Şimdi kapatıyorum çünkü dökülüyorsa çok pis koku yapıyor. Çıkardım bunu. Şimdi buraya sokuyoruz. Biraz zor ama mecbur zorlayacağız. Hadi ya, girmedi. Allah Allah, kırdık şeyi. Daha önceden yapmıştım ben bunu da. Şimdi neden girmedi anlayamadım. Anladım, çok fazla dokundurduk, ondan oldu. Biraz daha ben şu şekil öbür tarafına damlattım. Şimdi buradan öbür tarafından deneyelim bakalım olacak mı? Şimdi biraz daha iyi gidiyor sanki. Girdi. Girdi ama döndüremiyoruz, çok zor. Şimdi kaldı. Çıkardık ama sonuçta. Şuradan biraz eksiltirsek. Çıkardık. Evet, şimdi döndürebiliyoruz. Çıkartabiliyoruz da. Şimdi bakalım sesi takalım. Gelecek mi? İnşallah gelir. Evet, geldi bak. Gördünüz mü? Ben de umuyordum. Bakın kulaklık olarak ayarladım. Şimdi tamam basınca ses gelecek inşallah. Bak geri çıkartıldı yazdı. Hassas. Şöyle bir çevireyim. Takıldı yazısı var. Dondurduk ondanmış, pardon ya. وَإِنَّهُ لَا يَذِلُّ مَنْ وَالَيْتَ وَلَا يَعِزُّ مَنْ عَادَيْتَ تَبَارَكْتَ رَبَّنَا وَتَعَالَيْتَ فَلَكَ الْحَمْدُ يَا اللَّهُ عَلَى مَا قَضَيْتَ وَلَكَ الشُّكْرُ. Evet, gördüğünüz gibi jack'ı temizleyerek sorunu halletmiş olduk. Yani izlediğiniz için teşekkür ediyorum.